Часто снится мне мой дом родной. Лес о чем-то своем мечтает. Серая кукушка за рекой. Сколько жить осталось мне считает. Серая кукушка за рекой. Сколько жить осталось, не считает. Я прижался ласково к цветку, Стебелек багульника примятый. 80, 90, 100. Что-то ты расщедрилась, кукушка. 80, 90, 100. Что-то ты расщедрилась, кукушка. Я тоскую по родной стороне, По ее рассветам и закатам, На афганской выжженной земле Спят спокойно русские солдаты. На афганской выжженной земле Спят спокойно русские солдаты. Они тратят силы, не скупя, Ни в жару, ни даже зимой лютой. У солдата вечность впереди. Ты ее со старостью не путай. У солдата вечность впереди. Ты ее со старостью не путай. Часто снится мне мой дом родной. Биһи организация «Отвага и память» диэн буолар. Мээнэҕэ аттамматаҕа, тоҕо диэтэр биһи уолаттар биллэр уонна биллибэт сирдэргэ сылдьаннар Советский Союз уонна Россия эрдэҕинээҕи кэмнэргэ буолуталаабыттарга. Киирэллэр биһиэхэ ити суох буолбут уолаттарбыт төрөппүттэрэ уонна итинник кыттыбыт уолаттар бэйэбит тэринэн тэрилтэ оҥоһуннахпыт дии. Ол чэрчитинэн биһиги элбэх мемориальнай дуоскалары араас улуустарга турартаатыбыт уонна бу Дьокуускай куораппытыгар эмиэ күрэхтэһиилэри оҥортуубут. Ол курдук Хампаҕа Евсеев Гоша бирииһигэр мас тардыһыытыгар Булдьанан ытыыга Савинов Гоша бирииһигэр ити Бүлүүгэ куоракка ыытабыт. Капитонов Ромаҕа онно же дуомакка саахымакка ыытабыт. Хотугу многоборьеҕа күрэхтэһиилэр буолаллар. Александр Иванов киэнигэр Уус Маайаҕа, көҥүл тустууга Уус Алдаҥҥа буолар уонна да атын сирдэргэ ыыталлыбыт. Уонна ити волейбол, футбол күрэхтэһиитигэр эмиэ манна Фелькергэ уонна буоллаҕына биһи организациябыт иһинэн Герой России буолбут ити Александр Рыжиковка буолар уонна Афган геройугар боевой Кыһыл Знамя орденнаах кавалерга Сергей Астахиҥҥа итэппитин күдүмээчик күрэҕэр буолар. Организациябыт дойдуга бэриниилээх буоларга иитэргэ кыһаллаһатыыбыт. Ол кыһаллыбыт дьиэм биһиэнэ эр киһини туһулаан кинилэри бу дойдуга бэриниилээх буолууну, бэйэ дойдуну сөбүлээһиҥҥэ диэн. хайысханан үлэ ыытаатыбыт. Онтон кистээбэккэ эттэххэ, бу дойдуну таптааһыҥҥа буоллаҕына уонна киниэхэ бэриниилээх буоларга бу сэрии эрэ наада буолбат диэн биһиги өйдөбүлү биэрэ сатыыбыт. Тоҕо диэтэргин геройдар дьэриигэ эрэ буолбакка бэйэбит эйэлээх олохпутугар үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх дьоннору ол курдук тутааччылары, холобура, или спонсордары, ити дьоҥҥо көмөлөһөр дьоннору инбэлиит буоллун, кыра үлэ оҕо тэрилтэлэригэр буоллун, оскуола тутууларыгар буоллун. Ити буолаллар кинилэр бэйэлэрэ маннык баҕа өттүлэриттэн кэлэн үлэлээн босхо кэриэтэ тутан биэрэр дьоннор итилэр герой буолаллар. Уонна наука өттүгэр, ити музыка өттүгэр, спорт өттүгэр ситиһиилээх. Мне кажется порою, что солдаты С кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних Летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально Мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, Летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день и журавлиной стаи Я поплыву такой же сизой мгле Из-под небес по птичьи окликая Всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты С кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Этиэхпин баҕарабын бу эдэр ыччаттарга бэйэҕэ дойдубутун таптаан диэн. Таптыырга эһини ким да үөрэтиэ буолуо. Тоҕо диэтэргит таптал дьиэ киһиэхэ дойдуга буоллун, алааска буоллун, бу нэһилиэккэр буоллун, куораккар буоллун, син биир кыра оҕо киинэн түһэн кэлиэҕиттэн бэриллэр. Ол курдук кинини киниэхэ хайа да учуонай, хайа даҕаны быраас, хайа даҕаны учуутал, педагог киһи бу эн ийэн диэн таптыы үөрэппэтин курдук рефлекс быһыытынан айылҕаттан айдарыллан кэлбит бэйэтин анала буолар. Ол ону биһиги этэн тураммыт эһигини барыгытын бэйэҕит дойдугутун таптаан, харыстаан уонна кининэн киэн туттун диэммит ыҥырыахпытын баҕарабыт. Онтон чуолаан бу кэлин бириэмэ ийэлэр соҕотон оҕолорун иитиллэр. Ити аҕалара куотан хаалар. өлөр иннигитин хоҕотоон иитэллэр. Ону бу уолу аҕата суох хайдах иитиэххэ сөбүй? Ону туох көмө булуон сөбүй манна итиигэ? Туох диэн сүбэлээххин эн баҕаһынан? Онтон буоларын курдук биһиэхэ билигин ити соҕотох ийэлэр элбии тураллар уонна олохпут даҕаны хайысхата арыйыы курдук гынан баран онно наһаа бэриммэккэ уол оҕону уоллуу иитиэххэ сөп. Урукку олоххо холуйан көрбөккө билиҥҥигэ сөп түбэһиннэрэн иитии ордук буолуо. Уруу холобура биһиэхэ учууталлыыр учууталлар бүтүксэ эр дьоннор буолахтарына даже ырыа баар дии учууталы уойбат дии. Ол курдук холобура учуутал буоллар эрэ эр киһи буоларын курдук буолуо. Ону биһиги бу эр дьоҥҥо такыллыбыт дьоннор эмиэ атын көрүүлээх-истиилээх буолабыт. Билигин олох атын сиэр-майгы курдук буолан эрэр гынан баран биһиги ол чүөчэлэрбитин туората туппаккабыт эрэ хас биирдии эр киһи бу оскуола уонна дьыссаат интернет иитиэ диэбэккэбит эрэ бу олохтоохтор общественность бука бары ылсаммыт бу эр киһи сайдарын эр киһи эр киһинэн буоларын туһугар бары бииргэ үлэлэтэхпитинэ арааһа күүскэбэ буолуохпут армияттан дьон куотуналларын уонна бу барбат буола сатааһыны суох оҥоруохха наада диэн этэбин. Доруобуйата кыайар буолла, ытык иэһин төлүөхтээх диэбит курдук. Ону холобура Игнатьевтар диэннэр ыаллар бааллар Боростуой Элгээйигэ Сунтаар улууһугар. Ол онно 10 уол бииргэ төрөөбүттэр. Бары Сэбиэскэй армия уонна Российскай армия кэккэтигэр сулууспалаан кэлбиттэрэ. Онто сахалыытынан эттэххэ ылгын чиҥиэ уоллара. Ылгын чиҥиэ уоллара Григорий Чечня сэриитин ааспыта. Уонна өссө эбиэм этэ мин ити Степановтар диэн бааллар. Сунтаар улууһугар сэрии Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа. Ол киһи буоллаҕына эмиэ үс уолун үһүөннэрин эмиэ эр киһилии иитэн бары Ташкеннааҕы байыаннай школаны бүтэрэннэр кинилэр бары разведчик идэтин ыланнар бу бүтүн Советскай Союзка разведка школаларыгар үлэлээннэр бэйэлэрэ Афганистаны үһүөн бойобуой эписэр буолан ааспыттара. Кинилэр бойобуой үрдүк наҕараадаларына Кыһыл Сулус уонна ити бойобуой правительственнай наҕараадаларынан наҕараадаларынан тураллар. Ити буолар биһиги туохпут дьэ борустуой саха ийэтэ аҕата иитэн таһаарбыт оҕолоро диэххэ холобура. Господа офицеры, по натянутым нервам я аккордом вверх эту песню пою. Тем, кто бросил карьеру, живота не жалея, Свою грудь подставляет за Россию свою. Тем, кто выжил в Афгане, свою честь не изгадит, кто карьеры не делал от солдатских кровей. И я пою офицерам, матерей пожалевших, Возвратив им обратно живых сыновей. Энтузиастар бааллар. Мен ааттаталым этэ үһүс школаны, Сүүрбалты школаны, Петухов Сергей, Геннадий Сергей ыыталыыллар. Уонна отважный диэҥҥэ ким билигин суох буоллун Наталья Черных саҕалаабыт школата баар ити Омот командира Сергей Черных кэргэнинээн тэрийбит туохтара Шитимеш диэн баар Уус Алдаҥҥа ити мужество орден кавалера Ньургун Копырин киирэн саҕалаан сылдьар Стрекаловскай аатынан кулуубу Мэҥэ Хаҥаласка Николай Семенов баар холобура ити эмиэ Чечня иһитин ааспыта кадетскай школаҕа биһиги уолбут эмиэ Стас Артемьев баар эмиэ мужество орден кавалера. Онон биһи уолаттарбыт ити киһи кыбыстыбакка киэн туттан ааттыыр уолаттар эмиэ итинник иитиигэ үлэлээһиннэртэн киһи үөрүөн сөп. Ити төдүн сэрии буолбута. Советскай Союз уонна туох Россия кыттыылаах. Бу аан дойду түүнү. Ол онтон бу аҥардас Чечня, Кавказ сэриитигэр кыттыбыт уолаттарбыт 5500 тахса киһи бар. Олору тыыстабарыгытын уонна ити кинилэр төрөппүттэрин, одноклассниктарын, армияҕа дьуутуол баар бу Сахабыт сирин олохтоохторун барыгытын уонна кэлиҥ да улуус балыр кэнники патриот буолан үүнэн тахсар эр дьону барыгытын уонна погоннаах чүүчэлэрбитин тыыста барыгытын бу. Сэбиэскэй армия, билигин Российскай День защитников Отечества күнүнэн эҕэрдэлиибин. Может, прямо на небо и откуда-то сверху прощаете нас. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя унисон.